Tangka ajoine ajat angdeng ta dam-un. Di ili monit atum hedi. Mane tangka le ave pulote ilitum ajat asai ta chun masi chunche. Jo lapuson lo. Mane non ke adin akai masi chelar phak lo mati di. Non hejong pusitame itum thekponlong inut a-osopi pusitame di. Alangli tangka ajoine apei aphan apran che-en. Lalo. Nanglitum mathatha. Apei atum abang bihek pen ko-an one kanala kanahon kethe chepading hedi. Sitame mo nangthelo nangdinglo pulote hedi. Osomar atum hedi ili. Avi vi si matha rong titi. Apei aphan kachinghon abang ke aphi alam lo ili. Dam un-e angdeng sami itum damdet titi. Labangso sopi pusitame ilitum thekponlongji social media along. Alangli government sakori ajoine apo abang ke apei amen pitekang koklo je. Amatsi halabangso asakori chepalongji aphan alangli apei aphan apran armutdet. Kopusi apran karmut koson ma pulote jinso meme gari si kapatong. Alang vek le kapathi kalilo lake. Bang aphansi poisa kipi. Apei aphan kapathiji aphan lakh 7 alangli poisa pilo. Bang aphan. Poisa pi pen alang apei aphan gari papatong, atai hini kethom papateroi, papathilo. Nanglitum mathatha. Poisa ajoine ilitum ipi apok aphanta chopathi. Labangso videos ke lake arjuding olo irui aphrang sitame neli mathadam itum chini ponnang. Non adin akai ke esomar aphan ta ilitum ning chethe thai ave pu alam sum chethan namang pusi nanglitum aphan neli nangvanpi chom asapso. Ahok labangso alam ke bihek pen chopathe chopading pusitame ilitum aphan mo nangthelo pulote alanglitum ke akaprek atovar si dam rong ti esomar atum pusitame. Jo. Lasi ilitum esomar chopathe mate esomar chopangreng chopado kopi aphanlo. Mo nangsarlo nangkrilo pulote ili ke-un-e akam esomar nang-undunpo. Ba kesar kekri apor ilitum aphan inghon bang avedet na pusi ilitum ke osomar chopado mati di, osomar chopathe, pachopading mati di. Lapen ke ajahak atum ke osomar ave ajoine ko-an an one aning chopaduk, aning chopa-oi, chopangthang, chopangthang, alanglitum amekhri pen dongvok, dongvok alanglitum aning chopa-oi-i. Lapen ke kisuman atum ke osomar ave pu pen apiso aphan kachetheng-i lapuson ta do. Sitame halabangso osomar dokok aphi pusitame la osomar atum pusitame hedi, ili osomar atum pusitame nangthelo nangdinglo pulote lahai alam munthi damde pin pen alangli sarpi sarbura atum aphan kachetheng kachechok. Oh, jo lapuson dokok titi. Di, lasi ning si ning duk meme, non adin akai prekpik, ako ko adin akai ason ali, ako ko adin akai ke ipi epo kopi ma nangkipu ilitum lasi arjuding. Choi pide nangli ripi ponoi isi vet achoi pi ningkan isi, ipak vet achoi pi ningkan isi anta itum padam thek. Poisa ave dei. Pu, poisa me do chini masi chinine. Dodo si an cholong nangpo la an chol itum bihek hek ako thuke. Ako ho adin ke. Itum an chodun long nangpo, epok krang nangpo la. Poisa pen kopi tong keklem ne kedam ne itum an ke chini un-e lang mati di ako ho adin ke. Sitame don marli itum non adin akai ke hedi. Phere memepik. Ilitum esomar aphan ta ning chethe thai ave, echor apok aphan ta ning chethe thai ave. Sorlo atum pusitame apen aphan chopathilo, sopinso atum pusitame apeso aphan chopathilo, jo lapu-an pin angdeng lo, poisa ajoine, tangka ajoine, non akai adin. Ma, pirthe kedo si sakpik non, kamathai bidi jut kok hangjang. Ma, du aphan ta ning chethe dam athai masi ave. Labangso aphoto along nanglitum thekpon longji je. Pi soso kangnek hedi. Ko-an one alon kedo amohor along labangso amohor along. Sitame halabangso amohor along hala ingnut abang ke hala asopi abang ke ma aning arlo kopine kamatha ne. Jo lapuson. Mo nesopi nangthe nangdinglo, ma nesomar the nangdinglo pulote. Ne kamathaji thang ason ave. Pupu mati ding ne bahani atum. Sitame. Mo nangthe nangdinglo pulote lahai asomar abang kopipine aning kamathaji ilitum matha dam athai sese ko matha masi un-e. Ilitum matha thepin angdeng pu sitame alanglitum mathadet titi. Lasi neli labangso videos nanglitum aphan mate labangso photo aso alam nanglitum aphan kopisi nangkevanpi ma, nangpaklang ma pulote di, kedamtang a-video, aban video le kopisi kethan ma pulote, lalo itum chinipon nangpo alam lo. Aban ne aban lo, yuri pen aphrang lo mati din pen ha sitame neli puponlo. Sitame ilitum Karbi Anglong along pu sitame hedi inut banghini atum do. Api apo aphan kachinghon he. Non adin akai ilitum chinidam nangpo aphansi neli nanglitum athengno nangkevanpi. Isi ning duk meme. Bihek thihek pen ilitum aphan nangpathe nangpading. Alangtum choche sere a-an sitame ilitum aphan nangvanpi. Sitame itum mo the nangdinglo pute kopilo ale kelang. Epran kedam. Esomar arideng pen ereng keso, ihu keso. Nangketur nangkesak. Lapu helo ma. Ilitum non ahut osomar atum. Labangso asopi sitame alangli government job mate sa government asakuri ajoine. O apai le kelonglo sitame alang kelonglo mati di. Di, poisa le kethe li, epai si kethe mati. La-an ma alangli mathadamdedet si alangli apai aphansi apran chomarmotdetlo, pavedet khangjanglo. Bang ta bang aphan poisa piset, apai chorumi aphan apathiji aphan lakh 7 poisa piset set pute nanglitum mathadam tha. Manghu meme. Ning duk meme. Neli labangso videos ketheklong pen hedi ning duk pi khangjang. Lasi neli ansi malom sitame kecheng pen tongsekot pen bonaidunde. Ning masi duk meme, lam aning jeng tung teme kejang ring. Halabangso sarpi ili ali pu sitame pai pulote imadu ta chini mati di. Ako hedi don marli atum neli nangthan aji epai kanghon prekpik. Om ipunu ipinu ma ejirpo jirpi atum nanghon sitame epai kanghon preknailo pirthe along ke. Nangthengji, nangchokji, nangtamji, nangchekji. Sitame halaso nangketam, nangkangchek, nangketheng, nangkechok ke alanglitum mo aphrang pamesen nang. Alangtum pu alanglitum nangkapare lake itum. Labang ning chibipon nangji kaiketa. Lasi ning duk pi khangjang. Non ove kimi la atum chonpho chonjam anpin. Api lam charuje, apo lam charuje, itum thekponlo. Lasi ning duk pi neli pusitame. Lasi itum kachere mek si kenang kaita nahok le pusitame hedi ning chethedam athai ave, esomar pen kechenglok, echor pen kechenglok, itum ning chethedam athai masi ave. Pini mesen ta pen ako pitong ne bang ning amathaji lalo. Lasi labangso videos ke itum la-an nangtonpon ik.